Ring pertiwi. Turun sawetnya. Ayo. Nah, kemo suba I Déwa majalan melah-melah. Banyak kabur-kabur terus. Ada pakeling titiang ring Ratu Pergantungan Dita, siaga sampun pacang ngayab. Sané mangkin nglantur ngayab ka Pertiwi. Inggih, Tedun. Taler masanan antuk wangi, yén tan muat wangi, sekar angkat. Undang peken dué ring Ida Batara, Ibu Pertiwi. Terus kawitin. Inggih, Tedun. Sorry, sorry, sorry. Hah? Itu bejong soalnya. Pak irika, inggih. Malih kedik, tunas titiang, inggih. Ring upakara dlamakan puniki, inggih, kambing punika mangda makanten sapunika. Ida Betara pacang napak irika. Kambing, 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 mangda kénten. Sampun, sampun. Siap. Yén ira Batara Brahma saking utara, anglih murub akadarsa, angeseng saluiring, angeseng saluiring sakwa. Pangiring Ida Pranda Griya Santian, sapunika mangda rauh ring pawétan. Ida Pranda jaga mawali ke griya. Lantur tapakan palinggih. Tapakan palinggih. Tapakan palinggih. Désa Gedé, Désa Baliagung. Meru Raja Paswarem Purwa Désa Prantanem. Wana saya namo Siwa namo namo. Ung Pratiwi Sariram Déwi Catur Déwi Pati. Catur Asrami Bidari Siwa Pati. Ung Akasa Nirmala Sunyam Guru Déwa Tumandar. Surya Nirwan Ibu Sira Kawan Sira Sang Dewi Katon. Karya Pangajak Ratu Prajapati. Luang Brahma Prajapati serta Swami Warada Guru. Padma Yoni Catur Wakra Brahma Sekalem Isi. Mengata kena padiling Sang Hyang Siwa kalaning bang. Mati jalan sakti pengadangan ketut-ketut. Tunggal puja marikanang praja. Yata nganadi dewan kita, dewan ngalas, dewan pangku. Sinemah dening para jana ayu lali. Yan kawruh kita nglaksanain tan sida, tan sida mangukaken kita. Apa nanuling Betara Siwa kelawan Sang Hyang Kala. Yan tan weruh kadi lengian, angamekaken wenang kusira nata. Kewala ampura dapat pasasudah. Mangkana dados kadi lenging Sang Hyang Siwa makane tan sipening upadrawa. Lamakane paripurna kangyan. Matengahan suci nirmala kerta kerta. Mangkana pangastuan sira dan. Surya Chandra. Lamakane sangat ringkah. Wangukaken diri tadi ditusuk pelatihan sejak guna pada jaminan. Tuhan gede pun kamu sekali kali. Dadi ampura dapat dapat sira awuning masa mira ingkang manusa. Luwir sabda dinira peteng pitu mleket ingkang manusa. Apan tunggal wiwitan ika manusa merganang Brahma Prajapati. Dewan, dewan ngalas dewan sinemah. Apa nanuling Betara Siwa kelawan Sang Hyang Kala. Yan tan weruh kadi lengian, angamekaken wenang kusira. Kewala ampura dapat apa dingin kusira. Anglarakan. Mangkula makadi prasida. Anglarakan pemasaran ngalkan hidup kuat ketiga. Ida Betara Prajapati punika langsung ngalerang sapunika nggih, langsung ngalerang. Ida mawali ring pawewahan Ida. Hei, antos. Menang, Dukun, menang. Terus, terus. Menang, Niko. Terus, Dukun, jangan. utawi baga upakara, tunas titiang mangda nagingin dupa upakara-upakara drué, pamucuk pisan upakara ring padius-dius utawi Ugi pacang nganggén sekar mawarna patpat sapunika. Inggih. Inggih punika putih, barak, selem sapunika mangda kajangkepin taler. Inggih, sané mangkin pangayab dué ngayabang delamakan ring sor Sanggar Tawang. Inggih, durus. Nggih, nggih.